Шупашкарта тӳлевлӗ парковкӑсем ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫланӑ. Халӗ водительсем машин лартмалли абонемент туянма пултараҫҫӗ. Ӑна пӗр куна, уйӑха тата ҫулталӑка параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ ҫултан парковкӑсемпе усӑ курнӑшӑн тӳлемелли хаксем улшӑннӑ. Вероника Павлова корреспондент тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Машин лартма ирӗк паракан абонемента парковки ЧЭП Пӑнчӑру сайтра туянма пулать. Вӑл хулари пур тӳлевлӗ парковкӑпа усӑ курма ирӗк парать. Электронлӑ документа пӗр куна, уйӑха е ҫулталӑка туянма пулать. Хула администрацийӗнче ҫак ҫӗнӗлӗхе машинпа час-часах усӑ куракансем ырласса шанаҫҫӗ. Хальлӗхе сакӑр ҫын ҫеҫ абонемент туяннӑ. Ҫитес вӑхӑтра ку йыш ӳссех пырӗ. Абонемент 110 тенкӗ тӑрать пӗр куна. Уйӑхлӑха 1800 тенкӗ тӑрать. Ҫулталӑкла та абонемент пур. Ун хакӗ 18 пин ытларах тӑрать. Халӗ водительсен тимӗр урхамахне парковкӑра пӗр кунлӑха хӑварнӑшӑн 320 тенкӗ тӳлемелле. Ҫакӑ питӗ тӑкаклӑ. Абонемент вара вӑхӑта тата укҫана перекетлеме май парать. Ҫӗнӗ ҫултан тариф та улшӑннӑ. Халӗ машинӑна ҫур сехет мар, 15 минутлӑха тӳлевсӗр хӑварма юрать. Ытларах пулсан вара малтанхи икӗ сехетшӗн вуннӑ, ун хыҫҫӑн 30 тенкӗ тӳлемелле. Шупашкарта ҫакӑн евӗр парковкӑсем тӑватӑ вырӑнта йӗркеленӗ. Малашне вӗсен шучӗ ӳсмелле. Ҫынсем ҫакӑнпа кӑмӑллӑ, хула варринче машина лартмалли вырӑн яланах пур. Лайӑх, конечно. Мӗншӗн тесен, ну, хаклӑ мар. Вун тенкӗ пӗр сехетшӗн ӗнтӗ вӑл хуть те мӗнле водитель валли те вӑл нумай мар ӗнтӗ, сахал. Кунта малтан вырӑн ҫуккӑччӗ, кунта лартма пулмастчӗ. Суд умӗнче унта, к сожалению, парковочное местосем ҫуккӑ тоже. Кунта вырӑн ҫуккӑччӗ, халь вырӑн яланах пур. Пурте пӗлеҫҫӗ пуль патнине, ҫавӑнпа та лартмаҫҫӗ, может. Ҫав вӑхӑтрах тӳлес мар тесе машинсене картишсенче хӑваракан та сахал мар. Ку енӗпе уйрӑмах вокзал ҫум урамӗнче лару-тӑру кӑткӑс. Унччен тимӗр утсене чукун ҫул вокзалӗ умӗнче лартнӑ. Лаптӑка тӳлевлӗ тунӑ хыҫҫӑн вӑл пушах. Тӳлевлӗ парковка пуҫласа яриччен чукун ҫул вокзалӗ умӗнче чӑнах та тирпейлӗ парковка пулман. Предприятисемпе заводсенче ӗҫлекен халӑх хӑйсен машинисене пӗр куна лартса хӑварнӑ, каҫалапа кӑна ӗҫ хыҫҫӑн машинисене инвалидиза кайнӑ. Ҫавӑн пирки те чукун ҫул вокзалне килекен халӑх хӑйсен машинисене ҫав парковкӑра лартма май пулман. Хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫынсем укҫа пухса картишсене кӗме чаракан хатӗрсем вырнаҫтарма пултараҫҫӗ. Тӳлевлӗ парковкӑсен ӗҫне лайӑхлатассине кашниех хутшӑнаять. Ку ыйтупа «Открытый город» порталта халӗ сасӑлав пырать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Екатерина Енгалакова.